mungkan shara magup de chyam bra nga ai, Hkristu hta tsawra ai chyu ru npawng sha ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga mi ga, ngu KBC website kaw nna shakram dat ga ai. 2010 November praw 2 ya, ndai laman lu la ai KBC shiga ni hpe hti shana dan na nngai. Lamyang buga hpung nawku htingnu dingshawn shang sai shiga. Myitkyina ginwang, Lamyang buga hpung ni a nawku htingnu dingshawn poi hpe October shata 28 ya shani galaw lai wa sai. Dingshawn poi hte matut nna, Myitkyina ginwang ni a 114 lang na ginwang kasa hpawng hpe mung galaw ma ai re ai majaw, buga shagu de na dat kasa ni, sara ni, grai hkum ai hte galaw lu masai lam shiga na lu ga ai. Waimaw Chyum Jawng, shi ning hpring chyeju shakawn hpawng. Waimaw ginwang hku nna hpaw da ai Chyum Jawng a shi ning hpring chyeju shakawn hpawng hpe, 2010 October 24 ya shani Chyum Jawng kaw galaw lai wa sai lam chye lu ai. Dai hpawng hta KBC amu madu hte mu gun ni, KTC Nawng Nang Chyum Hkawlik Jawng Up hte sara, sara num ni, ginwang a ningbaw amu madu hte sara, sara num ni, hpung masha ni, hpung myit su ni, marai 115 daram hte galaw lu sai. Waimaw Chyum Jawng hpe nnan hpaw hpang ai shaloi, Waimaw mare ginwang rung kaw hpaw hpang ai rai tim, ya gaw Mukchik mare hte jawng wang grai dam lada ai hku hpaw nga lu sai. CTH lengmat shagrau ai madang hku nna hpaw nga sai lam chye lu ai. Laiza gat hkru mat ai shiga. 2010 October shata 25 ya jahpawt, 12 minit 30 daram aten e, Laiza gat hkru ai lam chye lu ai. Hkru hpang ai gaw, Miwa ni a gat seng kaw na hkru hpang nna, jahpawt 5:00 daram hta she wan sat kau lu ai. Laiza gat mahkra hkru mat ai hte, arung arai ni kadai mung n lu hkye la ma ai lam chye lu ai. Sum hkrum ai lam gaw, gat seng kaba 106, lusha seng 23, masha nga nta jahku hte, seng kaji kajaw 119 rai nna, maram masam manu sen 23 a 5000 daram re ai lam chye lu ai. Wan hpyen hkrum ai ni hta, maigan ni ka-ang hkup, Wunpawng sha ni ka-ang hkup daram re ai lam chye lu ai. Wan hpyen hkrum ai ni hpe lit nga ai mare kanu kawa ni hku nna, lusha nga shara ni atsawm sha lajang ya nga ma ai hpe chye lu ai. October 26 ya shani, KBC Ginjaw kaw na karum kahtau hpa-awn Rev. Kumshin Bawk Naw lit nga ai shara ni marai mali, sa du kawan, kyu hpyi n-gun jaw ma ai lam chye lu ai. Matut nna, KBC shingwang ting hta wan hpyen hte Rakhine mung Giri nbung laru hpyen a matu, karum kahtau alu ni shinggyim nga ai lam chye lu ai. Mungkan mungdan shara shagu hta nga ai Wunpawng sha ni yawng, jawm karum la na matu shana lajin dat ga ai law. Shiga shana dat ai, KBC Muna Kyit Hkai. KBC website hpe madat n-gun jaw nga ai chyu ru npawng sha ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa ai chyeju rau rai nga u ga law. Du na bat hta bai hkrum ga. God bless you.